তুমি চুরি করেছ, তুমি ধরা পড়েছ। Bui makha nahadi ko bini tomung, Patal Kanya ni tomung, bo Bangladeshi go back hinai se, tabuk Bangladesh no thangwi bo tam khai tongwi kha, rakhi khai tongwi kha, norok nugwi mankha na. Hwnkhe Bipul Kumar Deb to bono ringya, bo to thangkha na aro thangwi, bai behai nungwi tongkha borok khe aro milwi, nwng khe thwidi oro boni usta chawi nai. Hwnkhe borok bwswk mastermind chalogwi tongnai di nwng Patal Kanya ni. Hwnkhe Patal Kanya puila to bo atwi khe haimani chini borok rok tam khaikhe bo protest khairine silai rok bwtharjak rwkha. He da, protest khainai chini borokno chiri rwkha, thwini kusubkha, bo thwini kusub hwnai ta, chini protest bo netri kotor wngwi thang khe, tabuk khe Bangladesh go back hinai se, ta khe bo se Bangladeshi bai thangnai bai bai wngjak. Aboni bwrwi rokno bisas khaina kok kwrwi, karon tabuk norok chini bwrwi rokno nugwi tongna social media rogo tinjon bwrwi nukmani abo gahini norok nukha na tinjon bwrwi, ekjon pasjon wansa chwla rok hinwi ne, hinkhe tei o ekjon bwrwi tei duijon pasjon chwla rok norok bahut nukha norok online social media rogo. Abono chwng bwrwi rokno bisas khaina kok kwrwi tongo, bwrwi rok bisas khaijaknai, haiphano obtwi hai bwrwi rokno chwng bisas khai buchukya. Tang hinkhe borok chwngno phalwi chanai, chini dophano phalwi chanai bwrwi rok morok. Buchukha, o bwrwi rokni norok chokro ta tongdi, obo Tripuraland bwrwi phunde, Tripura buchukha da. Bo tang phai tongkha BJP thangwi ne ba khai tongwi kha rakhi. Buchukha da, borok bahut chini dophano swklwknai bwrwi rok morok, rang kisa rang bai se rangni lubungwi thang paikha. Norok nukma khana o koidino bo thaisa hinkhai biyang baireni chwla bai UP chwla da hwn tam hwn abai kaijak paikha bo. Bini obo photo bo nokno oro riwo nai norok naidi. Hinkhe tam khe tak bo, norok jodi bini o tatal kokno nai tongkha hinkhe ang to bo Patal Kanya hinjak buchukha da, bwrwichwk wngjak ekdum pura. Bwrwichwk wngwi ne bwkhwnai kuphur wngjak. Abono bo joto kisu protect khaina sio, norok se chwng se abo sina nango. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe borok twi hai bwrwi rokno jodi chwng vote rikhe se bo pass wngnai, chwng vote rikhe bo pass wngya, koi pass wngya buchukha da. Hinkhe norok nai di bo bwswk scam kotor chalogwi tong chini borok bai. Ar borok khe mililaijak, chwngno khe tam khaikha, bo khe go back hinwi thang paikha, chwngno khe yang tola bwthar tong tong ulta phalta sawi. Abono bwrwi rokno bisas khaina kok kwrwi buchukha da. Hinkhe norok jodi o video no nai chajak tongkha hinkhe norok tei nong dolno share khai rwdi tei like tei subscribe kaisa khai rwdi. Hinkhe chwng tini video oron pairi sinai, tei sa haino next video norok bai haino malai phirnai.